bersih yang merupakan salah satu mata pelajaran seni budaya. Ikuti kami terus ya guys. Oke guys. Sebelum itu, kami akan memperkenalkan anggota kelompok kami terlebih dahulu. Saya Nurhilda Fauzia. Saya Rizka Rahmalia. Saya Indah Hairunisa. Saya Dea Hairunisa. Saya Uya Hairani. Saya Nina Firmani. Saya Salwatiara Almaida. Saya Rian Erlambang. This is the end.
kegiatan berikutnya.